Salam serakup enggau salam tabi basa semua tu pengerembai lansa berita Iban pemadu baru begulai dengan aku Stu Dawi kitai terus ngagai batang berita. ART disadang berengkah beoperasyen 2025. Anang malut isu tanah NCR enggau politik. Wang turu 50 juta ringgit ungkup Unifor dikemendar. Sistem perengka pengangkut mensia mayuh Transit Aliran Autonomi ART di Kuching disadang berengkah beoperasyen nyerumba taun 2025. Projek ti dibaruh serikat di Penggi Perintah Negeri Sarawak Metro nya diatu benung dalam renggat pansik silik pengemun sistem ti mungkur perambu jalai ke di tengah lurung endur bejalai enggau stesyen. The progress is we have formed a government company, government linked company, and they are doing the details, Sarawak Metro. They are doing the details now. The question is the lane. Kena nyasat dagil, nya makin jeraya. So we have to, what we do, we just expand the jeraya and one dedicated lane, dedicated lane for the ART. Terang Abang Johari, penyampau 6 bilion ringgit diungkup ke dikena ngemun ke projek di baru pelin Malaysia Lumpa ke-12-nya. Ungkus projeknya, ku ia dipedak lebih murah enti dibanding sebelah tu berpelasar ke ubah teknologi. Ia dekat diperjalaikan enggau cara berengat dalam kandang 7 tahun. Will be less than 6 billion. 6 billion. Less, less than 6 billion. Less, less. For Kuching. Originally it was very expensive. Very mahal lah. Ada total is about between 8 to 10. So now with the new technology it has reduced lah. Tapi nya over a period of at least 7 years to do it. 7 years, kalau nya 6 billion, you bagi dengan 7. We about 1 billion a year. See juga, see juga, within our affordability. Berbak ngonya Chairman Gerempung Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC, Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein, madah jalai ti di tengah atnya ngau jalai Kuching ke Semarahan, ke stesen Palan ianya bersama Masjid bahagian Kuching. Nangkan kenya, Terminal Besai Art dekat digagak berjalai Tun Ahmad Zaidi Adrus, ti sebedau tu dikumbai jalai kereta api. Kita akan mula untuk percubaan, untuk percubaan will be 20, maybe late 23, 24. Kita akan mula cuba jalan, but belum ada passenger. Kita akan cuba dulu. But commercial operation will be sometime in 25. 2025. So it will be from Kuching to No, no, it's a rock for just Kuching Semarahan. Kuching Semarahan. Kuching Semarahan dan Kuching to up to 12 miles. A lot lah. Ketuka malut perkara atau ke isu tanah adat ngau politik. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan nyemetak madah lebuhan rangka sentang ulah sekedar pihak tina rai tangku pengawak ke suah bertalat ke sentimennya nyadi modal politik. Koya isu tanah hak adat Bumi Putra NCR ukai perkara baru tang berjarit di petalat ke lalu dipedak oleh ngeruga penyerakup rakyat. Ko Awang Tengah, perintah udah mantai ke cara baru bagi berjalai ke proses nyukat ngau lebih merik bekau lagi. Tok Koya dikena ngangkat manah bagi cara nyukat ti digagak kenyau hari tahun 1960 nyentuk 2010. So kita cuma berjaya menyukat dalam 260,000 hektar daripada tahun 60 sehingga 2010. Dan ini jika kita. Puratakan setahun cuma kita dapat menyukat 5,200 hektar setahun. Jadi disebabkan itu kerajaan telah pun melancarkan penyukatan tanah hak adat Bumiputera menerusi inisiatif baru yang dibuat dua peringkat ya. Peringkat pertama ialah penyukatan secara perimeter. Dan penyukatan ini pun dibuat berdasarkan kepada permohonan, tidak ada desakan, tidak ada tekanan. Ianya dibuat oleh secara permohonan oleh pihak-pihak yang berkepentingan. Udah tembu pengawa nyukat tanah ngena chara perimeter ia ulih digazet ba baruh Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri sebedau dilanjar ngagai pengawa nyukat chara sesiko baruh Seksyen 18 nitih ke lalau undang-undang sama. Kenyau ari 10 taun pejalai program nyukat tanah NCR di baruh inisiatif baru 2010-2020, ku Awang Tengah iya udah ngaul endur ti ngembuan pengeluas 2.326 juta ekar bagi fasa keterubah tauka chara perimeter enggau pengeluas 1.862 juta ekar udah digazet. Dan kita sekarang ini nak tumpukan kepada penyukatan secara individu. Dan sekarang kita telah pun berjaya menyukat sebanyak 95,000 hektar. Iya mansut ke jaku nya lebuh dikerandau raban pengarang berita di opis iya ba Wisma Sumba Alam maya Hari Empat. 50 juta ringgit wang turu Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor udah dikemendarka ba taun 2020. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka sentang wang turu nya deka diagih enggau chara berenggat ke alai renggat keterubah 38,747 ringgit udah disuak ngagai pengari rayat di tetiap endur. Yang kita bagi pada hari ini adalah 290 permohonan telah diluluskan dan peruntukan tahun ini 50 juta, tapi hari ini first phase kita bagi 38.747 juta, 38.7 million. The second phase is now being processed. So kita lihat mana-mana kawasan yang mungkin belum. Iya mansut ke jaku nya lebuh pengerami nyuat chek bantu wang turu Unifor di Wisma Bapa Malaysia maya Hari Tiga. Beduduk enggau iya mega madah fungsyen tabung amanah pengelantang Unifor, Unifor Trust, ti nyadi pengawa matau mayuh bengkah gerempung pengarap ukai Islam. Kita ada Unifor Trust. The purpose of this trust is to work out how we can assist the management and operation of the various religious group, non-Islamic group. Nangkan ke nya Menteri Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah Dato Sri Doktor Sim Kui Hian nerangka Unifor sereta Unifor Trust nya iya nya dua gerempung ti bebida enggau servis ti enda sama. That one with the Sarawak government giving money for the building. Given the land for the building, that trust will eventually will generate income to help all the other religions in the welfare. In the welfare. That is from the trust. So that one in the future, it will continue to administer the income for welfare of other religions. So that is quite separate from Unifor. Unifor is a government structure. Unifor Trust is a NGO. Tu pengerembai berita COVID-19 Sarawak. Nadai kes positif diripotka sehari tu enggau ngujungka semua kes meruan 699 kes. Pada hari ini, tidak ada kes positif COVID-19 dilaporkan. Maka jumlah keseluruhan kes positif 19 di Sarawak kekal kepada 699 kes. Kluster COVID-19 yang masih aktif. Kluster COVID-19 yang masih aktif ialah kluster Alam di Bentulu, kekal seramai 8 orang. Dimaklumkan juga tidak ada kes baru yang telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital dan dibenarkan discharge dari hospital. Urung 17 iku agi diperubat ba wad isolasyen sepital enggau penyampau kes pemati meruan 19 iku. Entudi ke nya urung dua PUI baru diripotka sehari tu enggau nadai kes PUI nganti peresa makmal. Seraya siku agi bakal dalam penusah di Kompleks LNG Petronas ba Bintulu maya Hari Satu lebuh ngamatka pekara nya, Petroleum Nasional Berhad, Petronas, ba dalam surat berita madah, penusah nyadi urung pukul 2 lemai di fasiliti Unit Pemansut Gis Asid, AGRU, ti benung dalam proses diserurik. Taja pia, Petronas enda mansutka pekara nya enggau terang. Kedua iku kontraktor nya udah dianjung ngagai sepital sebedau siku ari mansa dikamatka bebadi nyawa. Ku surat berita nya agi, pansik benung dipejalaika enggau ijinsi bekaul udah dipadahka sentang pekara nya. Taja pia, operasyen Kompleks LNG Petronas di Bintulu enda diketuka berindik ari penusah ke nyadi nya. Dikena meransang peranak Miri mayar chukai pintu Kaunsil Mengeri Miri, MBM, ngatur Miri City Virtual Run 2020. Program belanda virtual penyauh 5 kilometer nya mega diatur beserimbai enggau Hari Bandaraya Miri ti berengkah Hari 1 nyentuk 30 November tu. Ku Datuk Bandar Miri Adam Yii Swee Seng, program belanda virtual mai tuju nambahka pengeleda peranak. Awak ke mayar chukai kelimpah ngatur promosyen gaya pengidup gerai. You have to pay the assessment rates for the whole year of 2020. Two, there will be no outstanding assessment rates. Three, payment of assessment rates need to be done on or before the 31st October 2020. Four, if there has been any cases of 100% waiver of the assessment rates, and they are not entitled to participate. Kelimpah ari nya semina orang ti udah mayar chukai pintu sepemanjai 2020 patut nyereta program belanda tu belalau ke penetap nadai bayar ti belalu. Jom Run apps. The registration is open to the first 1,000 participants only. So the size of the participation is restricted to only 1,000. So you have to register quickly if you want to participate. So grab the opportunity as there is no registration fee involved. For the Tetiap iku peserta deka nerima medal bagi sesiku ari sida pengudah tembu belanda 5 km ba dedini location dipilih ba sebelah endur di negeri Miri. Register udah dibuka enggau peserta mesti download aplikasyen Jom Run sebedau ngepun ke program belanda ti nyadi dirikod ngambil ke disuak ngagai pihak pengatur. Dipeda meri pengelantang enggau pengelikun, rakyat nerima manah projek nyeruri Dewan Mayuh Guna serta lampu jalai. Kelebih lagi di endur Kampung Malaysia Jaya di Kuching. Tu mandangka pengeran perintah negeri nentu ke perengka guna infrastruktur di endur pengentap pendiau rakyat seruran di kemanah tikas. Dulu bagi pihak NGO dan penduduk kampung Malaysia Jaya, Sinjan Jaya, Ulu Sungai Sinjan, saya ingin berterima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Sharifah Hasidah serta kerajaan GPS kerana telah memberi pembangunan kepada kampung Malaysia Jaya. Dapat kita buktikan pada dulu dewan ini yang dewan yang ada sekarang ini tidaklah seindah ini. Jadi sekarang nampak sangat perubahannya dan juga lampu jalan yang telah diberi kepada kita. Alhamdulillah, lampu jalan itu penduduk rasa selesa dan selamat kerana dulunya di lorong-lorong tidak begitu terang. Berindik nya Menteri Muda di Upis Kepala Menteri, Undang-Undang Kau Perintah Negeri Perintah Besar ngau Pemantau Projek, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, madah projeknya mujur ditembuk ke dalam tempoh ti udah ditetap ke. Yang madah projeknya udah dikemendar pada tahun 2019, ngau tembuk penuh dalam tahun tu. Sharifah megak nambah pengelikun dengan pengelantang perana dikemerat lalunya sigi tangkup pengawak pihak yang nentu ke projeknya tembuk. Kos RTP untuk dewan ini adalah RM200,000. Eh? Dan kita juga hari ini DBKU juga menyerahkan untuk projek lampu jalan di seluruh kampung Malaysia Jaya ini. Jadi kita pun tengah masang lampu-lampu, telah siap dipasang lampu-lampu jalan di setiap lorong di sini. 30 lampu kita telah siap pasang dengan jumlah kos RM111,000 lebih. Ini merupakan projek Rural Transformation Program yang dibiayai oleh Kerajaan Negeri Sarawak. Untuk menerangkan lagi kampung Malaysia Jaya dan ini kita rasa penting untuk keselamatan dan untuk seperti yang dipohon oleh penduduk kampung. Nakak terduduk lansa bertiban bergulang aku Setiarawi terus ternak pengerinduk kita medak kami ninti ngari. Aku Setiarawi terus bergulang kami TV Sarawak.